ngapa utang lo? Gue jadi malu nih. Ya elah Pok Mina, utang-utang saya, ngapa jadi empok yang malu? Gue malas sudah berteman sama orang yang utang. Ya udah Pok, kalau gitu kita berteman terus aja, biar empok malu terus. Ya kan Pok? Ya elah Pok Mina, kebiasaan banget ya kalau pergi gak pakai ngomong-ngomong. Kok lu nggak belanja sih, Leha? Kapan kan kita tadi habis dari pasar? Lah, gua kan niatnya emang nganterin lu doang. Lagian juga Mas Fahri belum turun THR-nya. Ngapain gua beli baju? Ngapa lu nggak ngomong? Kan gua bisa pinjemin duit. Ah, males gua ngutang-ngutang. Lagian juga kalau ada duit gua buat sehari-hari doang. Leha, kayaknya gue udah bosen deh sama kerjaan gue. Jualan baju enak kali ya. Gue lihat-lihat bagus tuh. Iya ya, tadi kita ngeliat-liat bagus ya. Menarik juga emang. Tapi lu kudu perencanaannya harus lebih mateng lagi. Dulu gue belajar tuh sama Mas Heru. Oh gitu Leha, ajarin gue ya. Siap, pokoknya gampil dan ntar gue ajarin. Yuk. Mah, alhamdulillah uang THR udah turun nih. Mau nggak? Kalau mau pulang buruan, ntar nggak kebagian sama bocah. Pok, saya pulang dulu ya. See you, Pok. Head Dereni, gue udah tinggalin. Dendam kali sama gue. Sombong banget. Halo? Iya lah. Kenapa? Pok, tahu nggak si muda kemarin pergi ke pasar Tanah Abang? Nah, gue agak tahu lah. Kemarin saya lihat sih si muda mindik-mindik keluar dari rumah. Nggak taunya dia pergi ke Tanah Abang. Lu tahu dari mana, lah? Saya lihat status WA-nya dia, Pok. Nah, kita kudu gimana? Ya, nggak gimana-gimana, Pok. Saya cuma cerita doang. Ya udah, Pok. Saya mau jemput bocah dulu. Tutup teleponnya ya. Lah, kenapa gue yang nutup, lah? Ada juga lu, kan lu yang nelpon. Yaelah, Pok Mina, ribet banget cuma nutup doang juga. Lu, kuatin itu lah. Assalamualaikum ya ahi ya ukhti. Waalaikumsalam, Pok. Suaranya bagus juga, Pok. Ah, lu bisa aja mudah. Gue mau nanya, Ila ada nggak? Oh, Pok Ila. Ada di dalam. Emang kenapa, Pok? Kagak mudah. Empo mau pamit, mau pulang kampung ikut Mas Gimin. Jadi empo belum pamitan sama lu aja nih sama Ila. Oh, begitu, Pok. Ya udah, hati-hati di jalan ya. Mudah doain, mudah-mudahan perjalanan empok dimudahkan. Iya, makasih ya Muda, udah didoain. Ya, ngapa ribet-ribet amat sih, Mah? Biarin nggak apa-apa, biar kompak. Kalau kompak mah papa diajak healing ke Bali. Orang ini duit mama. Duit mama juga kan dari papa juga. Gimana sih? Tahu amat ah, sampai geledek. Dasar si mama, itu duit-duit gue juga. Giliran healing dia sendiri. Daripada gua bete, mendingan gua ngajak buk bersih mudah ya. Syukur-syukur bisa sampai sahur sama dia. Iya, ngomong-ngomong kemarin lu ke Tanah Abang kagak ngajak Ila ya? Malah jalannya kayak mindik-mindik kata Ila. Bukan begitu, Pok. Kemarin saya udah ke Pok Ila, tapi Pok Ila nggak ada respon. Nah, soal mindik-mindik, kan di depan tuh becek. Jadi saya bukannya mindik-mindik, kan tahu sendiri kalau di depan balai tuh kalau hujan becek banget. Iya juga ya, berarti Ila salah paha kali itu. Apaan? Paha? Salah paham, Pok. Abis gue lapar muda, semalam gue nggak sahur. Makanya hari gini gue udah lapar, perut gue udah kerucuk-kerucuk ini. Assalamualaikum, I'm coming, Pok Ila. Ada Pok Mina di sini. Ah, lu lagi. Pulang ah gue ah. Bosen. Lah, emang apa sih Pok Mina? Orang saya kesini mau ketemu Pok Ila, bukan sama Empok. Ye. Mudah, Pok Ila ada nggak? Ada noh di dalam. Nah, ini dia orangnya. Udah sini bayar utang lo. Pok Reni, Pok Ila, Pasut, saya masuk dulu ya. Saya masak. Iya. Tenang Bos Kyun, nih duitnya saya bayar utang saya. Nah gitu dong. Tumben lu, kagak ngaret. Bagus begitu. Iya Po Ila, kan laki saya udah dapet THR. Wede, parkir lah, parkir. Parkir. Traktir Po Ila, traktir. Maksud gua begitu. Yaudah, sekarang lu beliin kolak aja buat gua, bentar buka puasa gitu. Ya elah, Po Ila, ini aja saya niatnya mau bayar habis lebaran tahun depan. Ya ampun Reni, kebangetan banget lu jadi orang lu. Dasar muka gile. By the way, saya pamit dulu Po, udah sore nih. Oh udah sono ah. Ah, dasar lu Reni, gue mau ngutang aja ngintilin gua mulu. Ah, suek lu. Ya Allah, Bapak kemana sih ya? Udah ngilang aja ya? Kan gue udah dandan kece ini main mudik. Halo? Aduh Bu, lagi-lagi aku lupa. Tak kirain udah naik di belakang Bu. Ah, si Bapak gimana sih? Kok aku ditinggalin lagi? Gimana ini? Ya kamu minta pesenin taksi online aja sama si Rian. Terus nyusul ke sini, mudah-mudahan keretanya belum jalan. Ya oke Pak, tapi tungguin ya, jangan ditinggalin ya. Iya Bu, saya tungguin, cepetan ya. Ya. Capek-capek nyusulin ke stasiun, bang keretanya udah jalan lagi. Aduh, bagaimana nyusulnya ya? Tiketnya aja sama bapak. Gimana ini? Lah. Maaf lahir batin, leher cantik. Oh, bukannya empok Reni, maaf lahir batin. Lah, iya ya Pok. Perasaan kemarin udah pamitan mau mudik. Iya, Mas Gimin juga kemarin WA sama saya bilang mau pulang kampung. Iya, kemarin bilangnya bareng sama Mas Gimin. Ustazah, maafin ya. Sama. Neng. Maaf lahir batin, Pok. Lah, Empok bukannya kemarin pulang kampung ikut sama Mas Gimin? Ya, ceritanya begini, gue udah dandan rapi, udah kece. Gue ditinggalin, udah begitu gue suruh nyusul lagi ke stasiun. Udah nyampe stasiun ditinggalin lagi gue sama kereta. Ya udah intinya gue ketinggalan udah. Udah Mpok Mina, nggak usah sedih. Ini kan masih masa lebaran. Udah biarin aja Mas Kimin, Mpok di sini aja sama kita ya. Ya ilah-ilah, bagaimana gua nggak mau sedih? Masa gua lebaran ditinggalin sama Gimin? Sabar ya Mpok Mina, sabar. Udah gua gitu di stasiun lari-larian lagi. Sabar ya Mpok Mina, sabar. Oh iya, Pak Rete, Bu Rete kemana? Bu Rete lagu-laguan pakai ke Bali, mau lebaran di Bali katanya. Mungkin udah takdir saya ketemu dia muda di lebaran tahun ini. Si botak itu. Biasa deh, dia mah kalau ada yang baru gitu. Jangan bisik-bisik deh Leha. Emang saya udah mau ganti Bu Rete, saya mau tuker tambah. Spare partnya udah nggak ada. Papa, awas lu ya, jangan macam-macam. Lah kok Mbak Ki tahu itu? Jangan lu kira gua di Bali nggak tahu ya kelakuan lu ya, Pak. Ampun, Ma. Lah kenapa gue yang nutup lah? Ada juga lu, kan lu yang nelfon. Yalah Pok Mina, ribet banget cuma nutup doang juga. Lu, kuatin dah tuh. Nah, soal mindik-mindik, kan di depan tuh becek. Jadi saya bukannya mindik-mindik, kan tahu sendiri kalau di depan balai tuh kalau hujan becek banget. Oh, udah sono ah. Ah, dasar lu Reni, gue mau ngutang aja ngintilin gue mulu. Ah, suek lu. Ya udah, Pok, kalau gitu kita berteman terus aja. Biar Empok malu terus. Iya, tadi kita ngeliat-liat bagus ya, menarik juga emang. Tapi lu kudu perencanaannya harus lebih mateng lagi. Pada gua bete, mendingan gua ngajak bukber si Mudah ya. Syukur-syukur bisa sampai sahur sama dia.